Amin. Sonarita puji Tuhan debata mare dema hita sian buku di nomor 622 ayat 1 ayat 2. Hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Situa ni malim si songonido tama dihita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat, sian aka pardosa, naunggabe tumibo sian aka banua gijang. Nasopola ganu pari songona kasih tua ni malimi mamboan jumuan taringo tu aka dosa nasa diri dungi taringo tu dosa ni natoropi ai sahali doi diulahon di nama melehon diri na ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus nama tetar silang doho humokop hami halak pardosa. Alani holong ni roham nagodangi di hami. Ajari mahami paingot ho natargatung di haun na pinar silang humokop hami. Aihodo hapu ruson nami maradopon rimas ni debata dohot panoruion ni patik. Dohot panolsolion ni roha, saya sesa jala urasi madosa sian rohanami, marhite-hite todim nabadiai, jala pargogoi mahami, maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohanami, lamangi hutokko, namangulu jalan namanggonggomi, rap dohot amai, dohot todi porbadia, rodi saleleng dilelengna. Amin. Mari di mahita sian buku di nomor 77 ayat 1 dohot ayat 6.
patik ni debata na tersurat di Rom bidu onom ayat 4 dohot 12 sahatu 10 tolu. Atau naong tartanom dohita rap dohot tibana marhite-hite padidioni tu bagasan hamatean. Asa marparange hita di bagasan ngolu nep baru. Songon Kristus naong hehe sian akan naong mate. Hinorhoni hasangapon di amana. Atong unang madosai mangarajai di bagasan daging muna. Na ulo matei. Mangoloi hisapna. Jala unang mapasat hamu akar ruas muna tu dosai. Bahen senjata ni hajahaton. Tu debatama tahe pasat hamu diri muna. Songon akanau pinangolu sian namate. Songoni nang ruas muna tu debata mai bahen senjata ni hati goran. Ido sahatna rap mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Mari demahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogona sohatu dosan sito panasana ado paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhitesian pangalasion nami di patikmu ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang sian pakateon nami nasoture rodi panguluyon nami dihisap-hisap di rohanami nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i alaina tarsol-sol bagi dohami nuaeng alani i asima roham di hami ale debata nami pardenggan basa jala parasi rohadoho alani anak kaholongan di roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami saluhutna jala suru matodi perbadia turohan nami be asa terbaik kami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora sudah na pinar baga-bagam dia kana porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Baga-baga ni debata taringo tuha sesani dosa. Ala ni pangalau siota do umbai na tartulang Kristus. Jalabinahen ni hajahotot tado ibana mabugang. Apetu ibana picang-picang parhiteon ni hasonangata. Jalabinahen ni bungangna malum tahilala. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Mari demahita sian buka dep itu nomor 78 ayat 61 walu. Tajahama ima epistel saderion nadi enet sian surat Heber pidu 10 mamukasian ayat 10 sia 1 ayat 20 sia. Tajahama ma responsoria. Atong ale akadongan adong do dihitahi ras ni roha lahobongo tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Cela adong do dihita maling na bulon si gonggong bagas ni debata. Momos mata tiyo pakirimon na taparhato poti ay haposado na marbaga-baga hossa. Unang tatadikon parpunguat tahahian songona hina somalhon ni nadeba tung marsi paingoton mahita jalalami manian alalam jonok di idahamu arii. Uhum na jorbut nama si paimaon dohot api ni hari rimas sialang aka nama ngalo. Tibang hamuma
Sadia dumodok mauhum mangonai tujulma. Nama dege-dege anak ni debata. Jalana soma soadahon mudar parpadanan. Parhiteon di habadion na nian. Jalana manoisi to di parasi rohai. Ido yang gosahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari dimahita sian buku ede o 673 ayat 1 dohot 4. Taha tidak kon maha porsiotai songona hina tidak kon idonga tasaha porsion di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumepalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabuguan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano toru dungi tanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea dito di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato pandi halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaani dosa dohot di hatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot di hanguluan nasora sudah. Amin. Mari demahita sian buku deo 440 sia ayat 1 ayat 2 jalata pasahat maapeliata. Jesus
Damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti hati-hati duhut pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita saluhuna. Parhorasan ma nang dihamuna amanami inanami haangki pinaribot na posubulung ditongani bagas tabi secara khusus ma ruas ni Huriata na di HKBP Badung Baraton. Tatangi homma hatan di debata di Minggu Jumat Agung Dinata pestahor di bagasa tikion natar surat di Matius 27 mamuka sian ayat 45 satu ayat 56 hujahama dihita tapar rohahu bima bibilta alai olak ni hosnyari rudi pukul tolu holom masa dok tanui alai tardi pukul tolu dipanggil Yesus ma suarana diangguk koma ali debatakku buasa tung tadi kono muau Eli lama sabaktani alai ubegi ninna nadeba sianak kana jongjong disi nama Josi Elia dungi pitur marlujung masada sian nasida mangala limut dibutongi mai tuna asom di palohok matu tolong painupon ibana alaina dibanari madok pasobu jolo taidama manang naolo rosi Elia baluahun ibana alai diulahi Yesus mamar suara nagogo dungi tosma hosana. Laos dina sato kini mariba mahire-hire na di bagas joro sia gijang rudi toru. Dungi humuttal matanoi. Mariga ma dohot akka batu mamak. Muka ma akka tanoman dungi hehe madaging natorop akka nabadia akka namudom disi. Gabi ruar manasida siya akka tanomani jadi dung hehe Yesus rodo nasida tuhuta nabadiai pataridahon nasida tutorop halak. Alai dung dida iduk ni soldadui rabdot akka donganna na jumaga Yesus. Lalui rodi akan amasai mabiar si tutu manasida ninnama tutu doon anak ni debata alai adong madisi torok buru-buru nama natap madau-dau ima kanaung mangihutu Yesus yang Galilea pature-turehon ibana si Maria Magdalena masada sian nasida dohot si Maria inani si Jakobus dohot si Joseph dohot inani akka anak ni si Zebedeus ido sahana hamunak kadamang dohot dainang suak songonia karuas ni Huriata di tongan ibagas nuaing situasi nasohia masa do
songon nata adu pinuaing di bagasa tikyon. Tung malengleng hati-hati do pakilalata. Rak songon di do nak kamu akamanginangate. Ditongan i bagas munabi. Anggo so malengleng go hati-hati do pakilalamunan waing. Merayakan Jumat Agung songonon kupikir ngaperlu pereksauta hapor siota tutuhani. Ngaperlu koreksiota songo dia do sasitong ngahadiriota mangihutod Yesus. Bui do hita mernida buhi mernida akka dongata merhite kecanggihan teknologi nuaing. Alaidang bui hita manurduk ko tangata di bagasa kolong iroha. Unang maju tu tetangga. Haru tu do ngajebu pe sipata ngasai majaga jarak kita. Macai lungun ngot pakilalatan waing di situasi dot kondisi na songonon sasitonga ikom manesadu sadu hita marhite nama jalo anggur nabadiai roti nabadiai lahu manesa akadusata lahu mangokui hahurangata alain waing daktar patu pahitai alani nama sahon. Sadapak makulingion ni debatado di sadok ngolutta dirita secara khusus halak Kristen di bagasa partikianon atik tung alani hahurangata rona selaon bahasa ikobui masa na songonon mulut tabereng sian luar negeri do rona masa perjulu takas taboto di luar negeri di Eropa nunga torop akka gereja nabirali fungsi ala sodong be ruas ro marminggu. Nunga torop gereja nahola nakka nama tua nalansia nama ngingani. Atik tung singo titu hita on hamu kamanginang nasalilingon boido hita sasitong ngarotu gereja alai dak taliar rohatta tikita do pikirata. Dak talehon rohatta lau marsoba tu ibana. Alani mulutuk salpu nama saon panahit na sumalinon hamuak kamang do tamak kainang batuk taharikot toma namar saur ditongan ibagas corui. Asaboy do honot tasong nerokon ni bibeldi kata ni dibata nama dok dumenggam Tuhan au mangingani bagas coromi sadari mertibakon mangingani bagas na asing seribu hari. Buharo hamuak kamanginang sok-sok ni hamuak kena ditongan bagas. Au hommatu bagas arruham au hommatu bagas atordim songopak kokok mituhani sadariot duhita. Masa di Jerusalem najulu tu matangis Yesus manaringoti mamereng bagas joro mamereng Jerusalemi ikolek sehonon ni halak. Jerusalem huta tangisiho nanggu sede betu pe tung subui martid di sugut alanyaha alani pangalahon ni nasahutai. Sede maride turbuko makulum gelap gulita. HP di husnyari doi. Siang hari panas terik. Tetapi seketika itu juga ketika Yesus itu digantung di kayu salib. Seketika itu dunia ini gelap. Memang ditemukan ngajupang ngisi Thomas Alva Edison bola lampu pijar gabi bui mahita mamakke penemuani satu tikit torang diak kainganan nata ingani alai datu ngapalai nanang dohonon na marhi turpuhon hagula pun ni rohani zulmaido na paling utama. Bisa kita bayangkan orang-orang yang melihat keajaiban Yesus
na mangihuto Jesus na sa lilingon, naong busur mangan na binahin ni Jesus, marhite roti do ikan nasa otiki. Alain waing ikut dohon nasi dema na persilakonotom ma Jesus naso marsalai. Odo hagula pun ni rohatai hamak kamanginang. Odo hagula pun ni rohani zolma nang di partikianon. Sasitonga ojorbu do hagula pun ni roha sian virus corona na masa waingon. Tapi reng do sunang gudir pina masa nunga habis masker. Sunang gudir pina masa nunga habis sembako. Sunang gudir pina masa nunga habis APD. Dangarok pakyonya ka na tapatujulu menangani kasuson akka dokter paramedis gabi memakai plastik na sida, memakai mantel na sida na sehitunga tidak layak untuk perlindungan diri melawan COVID-19. Bahkan di zaman tanwangau kita saling mencurigai, holan naik pajupak kita buaro, COVID don, buaro. Jala jok duiba ropa dita pajupang. Ake siwa sahid do rauna ti akabar dita oninna. Ala gudang akabar dita na hona. Molo ngagula rohata ngulutta do pakirimot tape gula madia rupa ni mata iro namasa di bagasa turbuhon makulum. Alai anggo di ruas ni HKBP Badung Baraton di rohaku unang mamakulum rohata hamwa kamanginang. Unang mamakulum pakirimota tuk pesongonok kita untuk sementara. Tetapi saya yakin dan percaya kita ambil hikmah, pelajaran dari kejadian ini untuk semakin mendekat melihat kebaikan Tuhan. Asa mulu dilihat debata biar gahot kita maakatiki na pinasahan nai. Jangan serakah. Sorry orai debatahu mengulai si ulon mulai menunggu satu borng ini. Tuhan tidak pernah larang. Satu hari, satu minggu, satu bulan, satu tahun. Hanya berapa jam Tuhan inginkan untuk kita beribadah. Kita sering, bahkan pelit, bahkan tidak mau untuk memberikannya kepada Tuhan. Kita adalah orang yang serakah. Alani pica di lewat debata tiki dihita manaringoti. Hari Jumat Agung nebedion nebelgaon hama kamanginang taauhum mapakokok mai tagor gamatu bagasar rohata pabahenan nai asa sihol roham makasiholi parsobaun turibata. Ketika kamu melihat mengukirkan perbuatan Tuhan di kayu salib itu di dalam kehidupanmu, maka kamu akan senantiasa otomatis datang memuji Tuhan. Aidangna tu dirina Tuhan Yesus lau manuhuk silang naborati. Aisa sitonga boido hita malua sopole kot tersilang ibana. Sebenarnya manusia bisa ditebus tanpa dia harus mati. Tetapi kenapa Tuhan harus mengambil jalan salib itu? Via dolorosa, puasa. Asa tuk sikop pangaliauni dituhuk Yesus nataha holongi. Asa tuk sikop penghinani, asa dosa pinadui, dosa kudui, hasalahata dui, alain waeng nunga apebe di lohot tu silangi, asa malua ho, malua au, malua hamusude, nari tongani bagas waeng, siat tonga-tongani dosa, perhatu banon ni dosa. Dapatu ti harga honommu, dapatu ti halasonommu, dapatu ti hamolate honommu tu debata. Dangalani burjum, dangalani pabahinam, bukan karena kebaikanmu. Tetapi benar-benar kasih Tuhan itu begitu tulus dan murni. Tunglah songo dia pe holong rohani jolma di purtibion, dangarong tudo sonirope, martibakon holong rohani Tuhani.
humokko pita. Alanido di rokko marhite hatane de bata humokko pita roibana nasutuma dadu sehinan gabe dosa duibana. Hamuna manami do inanami imana parjolo hagula pun ni portibi naing ma tasodangi marhite ha porsiauta na takas maka porsiai pakokopon ni Kristusi di bagasan ngulutta. Tasodangi mai marhite pabahenan dot parulahonon natama dia rupan ni de mata. Napadua hon hamuak kamang hamuak kainang marhite na manaringoti hita di habibirni dia dolorosa na tinaw ni Tuhan Yesus di tikyon. Masa do arong dua peristiwa di natarsilak Tuhan Yesus naknin. Songon nabi naritahod di turpuk sadarion. Na parjolo ima riba ma hire-hire na di bagas coro. Aha do hire-hire. Hire-hire ima pamulati pemisah supaya orang banyak ruas nihuria tidak bisa sampai kepada tempat yang maha kudus. Dang bui hola nak kamalibo na bui disi. Alaidung tarsilang Tuhan Yesus riba ma dirok hire-hire. Patuduhon dang adongbe penghalang ni ruas ni huria akan aporsea lau pajupang do debata ainunga digati marhiti daging ni Yesus sendiri. Molo nakanik kire-hire menghalangi alai daging ni Kristusi dang gabi menghalangi justru menjadi jembatan ayau do dalan dohot hasitongan dang adong nasahat tu amai anggo somarhite sianau. Yesus menjadi perantara. Jadi nama kaporsiai Yesus ido dalatta maka porsiai di bata. Ai di bagasa kadirioni Yesusi tatadda di bata ama natumoppa portibion. Sehingga kita tidak lagi mengatakan di manakah Tuhan. Songo dia do bohini di bata. Au madok nunga hutadda be Tuhani marhite haroroni Kristus tu portibion. Ima peristiwa na parjulu. Na paduahon diro nakanin hehema akan amate. Marhite hamamate ni Yesus pamatehon hamatian isa diri. Asa unang begabe si habiarat ta hamatian. Ala nunga jumolo tu hatai manaluhon hamatian. Memang di partikienon tung masai jonok ngulutta tu hamatiani. Alai tu hatta madok sedarion unak koma biar. Ainunga hutaluhon hamatiani. Sebab kematian bukanlah akhir, tetapi kematian adalah awal untuk menuju kehidupan yang baru bersama Tuhan. Dang nama dok asik termati hitan no daung. Tetapi ketika kematian itu ada, hadir bahkan berada di dekat kita, kita jangan pernah takut dan bahkan kehilangan kepercayaan kepada Tuhan penguasa kehidupan kita. Ai di banaro sudung ngulutta, di banaro hosatta, jalasa guru tu ibanaro akan amasa di tengah-tengah ni ngulutta. Di dua peristiwa hamuak kamanginang gabita begima suarani Tuhan Yesus nama dok Eloi Eloi lama sabachthani. Debataku puasa tuk tadi konommu au. Aito horo debata menadikut debata. Ala nong mangibuk dosai di tuhata Yesus disilangi. HP debata tai tung macai magigi rumida dosa. Ala nido ditadikko satokin sasitonga dang namaddo ditadikko na salilingi-lilinga.
Alai asa harus sempurna pakko ni Yesus di silangi madok ala ni dosa tei ikut teononna, ikut napehononna, ikut ulahononna. Ala ni dok Tuhan Yesus songoni makolom maportibi. Hamuna kamang do tamakainang tung najorbu situtudo molo nunga diterikot debata ngulutta. Tung najorbut situtudo molo so ulo be debata berkenan di tonga-tonga ni akka parulota. Haru Tuhan Yesus songoni pakilalanda ditadikun ibana. Ala rietong gok nunga sikop sempurna dusei mangi bubuk lohotononna tu silangi. Alai do honottama marhite na lohot tangan ni Yesus di silangi gabi marua mahita sia dosata. Dakkobe parsilakononna dak kita betu maun na berniti alai nunga anak na nasasadai bahen tobus ni dosata. Alani hamak kamainang tasubuk ma rohani di mata asa unang ditadikon hita unang ditadikon huriatta unang ditadikon keluargata merhiti ahadui dang merhiti hepeng mi dang merhiti hamurau mi dang merhiti aha nabui maben sonang roham dihanguluan narurupon alai ahado jakkon Yesus ditongani ngulung jakkon auhon pakukok mi Yesus disilangi asa malum roham bereng mudarna da durus tangan na nahona labangi pak na nahona labangi humokop pita asa alani bugangna malum hilalom gudang gua kaparukilotan waeng hamok kamanginang. Saya tahu banyak pergumulan kita apalagi akamanami doho ruas ni huria na marhas marturuk di sihanguluanon. Orang-orang yang mencari nafkah mengais rezeki setiap hari hanya mengandalkan taruk marupanya kekarejo sirabutan dot akan asing. Ra ditongani bagasmu dibereko persediamu sembako dot akan asing nunga mulai singgip. Kuatir takut dohita sedia lilingai Tuhan nama saon songo dia perdalan ningolunami ya nakokku naik komangan ya nakokku naik komarsikola dot akan asing unak batuk kihuho maka porsia Tuhane. Jangan terlalu tunduk kepalamu sehingga kamu tidak bisa melihat kebesaran Tuhan. Hudok padirgak si majujung mi sehali-sehali. Marnida pabahenan ni bata. Marnida pasu-pasu ni bata. Unang loas tangami lewat sadari so mangalopit tangaku mangidu pangurupion ni Tuhan. Asadau salpu nama saya. Asadau marai siat tongani bagasmu siap pitu ni jabum sonakko rabdot yanakommu mulutukpe ko gulamon waeng allangommu mulutukpe dang bui sonak kadongamu nasik ko mangalang na tebu alai mulu di pasato dirip tutuhani lubi martuero ho sianak kadongan na mangalangin waek tebu alai dihalupaho Tuhan. Lam jono mahita tu Tuhani, pajonohon ni Tuhani matuho, pajonohon nama tongani keluargam, Roma ibana mamasu-masu ngulum, Roma ibana mamasu-masu hita seluhuna. Aidang arong nalubi dumenggan molonung ngaro debata di tonga-tonga nguluta hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Saidauma debata napasidiko kita, namaninggalok kita. Alai debata natok tong may ba na madungani hita diganup akan masa di tonga-tonga ni nguluta. Jalan na patuluhon hamok kamanginang. Di minggu parningotan ari hamamati ni Tuhan Yesus sedarion. Rikot
suan di bagasar rohata panopotion ni dosatta. Dung di bereng iduk ni soldadui nama sai taringot tu silang ni Jesusi ahata heridok di hati dakon nasi dado tutudo on anak ni debata. Kita pi hamok kamang hamok kainang tatopoti madosatta hahurangatta di rupan di debata. Roma hita tutoru ni silangi mangokku hurangatta. Mulutung di salpuhot debata di seratikian non nama sahod di tonga-tonga ni nguluta. Mulu nungabui hita marsoba di tonga ni garejaon. Roma hita. Talehom mati kita marsaur duh debata. Tahasi holi ma per minggu di tonga ni bagas coro. Aitung di halungut rohani debatado. Asa gok puji-pujian inganan habadion nai di tonga ni bagas joroi. Marsitutu mahita. Jalata pangiru ma di bagasak tangyak taganup di tonga ni keluargata. Tuhan asi maroham. Salpuhom ma nama saon. Pakorhon ni panahi na jorbut COVID-19 sion. Sia tonga-tonga ni portibion, sia tonga-tonga ni bangso nami, sia tonga-tonga ni huria nami. Asa salpui, aidanga dong nasu terpatu pada bata. Sebab segala sesuatunya mungkin bagi Tuhan. Mulut tahapur siai. Alaniru hamok kamanginang. Danga dong bui kita langsung mernida songo diru sa sitonga virus corona mana COVID-19 sia na tahabarion ala ni metna. Dang nidokon ukuran na mikro alai ditorunido pe ukuran nano ninna harus memakai mikroskop. Alai nakpe songo ni metna bui menggemparkan dunia. Portibion bohado hamak kamanginang au sugari 2 hali 3 hali lo bisani belgana anon songo dia na mahita harus songo nido pe pakkorhonna nunga tunggudak kita na lomos nunga tunggudak kita na mabiar nunga na tunggudak kita merasa fobia ketakutan yang berlebihan. Banyak orang yang sebenarnya nak penong idokon anjuran para medis dokter jangan menjauhi orangnya tetapi jauhilah penyakitnya nina. Hadong no pula nasapi tertindas ala dia itong nungahona penyakit virus corona ujungnya gabi diintimidasi oleh warga. Ngahona sahi ibana ujungnya gabi tertekamu se itu nama bahan gabi hatop salpu. Ada berita yang saya dengar kemarin di suatu tempat itu ketika orang itu sedang dikatakan itu terkena atau menjadi orang yang terjangkit terpapar virus COVID-19, alai warga jemaat sekitar bahu-membahu membantu. Aladang bui keluar, angai isolasi mandiri, dang arong besi pangano di tongan bagasi, sudi keluarga na arong di tongan hutai margati-gati manarosi panganonna asal mau nak keluar. Tapi yang kedua nasing justru membabi buta di Pasiring, di Palau, lo takkan asing. Jangan jauhi orangnya. Penyakit neiro na patut siha gigi rota. Alani mulai ko pemerintah pakailah masker ina, tak pakai masker. Mencuci tangan ina, tak cuci ma tangan. Mulu sorong hand sanitizer, ba dumingkat duina mulu langsung tak pakai deterjen ni manang sabun na rong ditongani bagaste. Ima taulau. Mulu ditongani bagas kita, ditongani bagas maju. Mari kita pupuk kebersamaan kita. Songo naudok di jamita pasion naudari. Atik tung singok-singok ni debata di tunga-tunga ni mulutta. Selilingot dangarok ti kita marsaur dot akagelekta.
paguda kutik kita na mga lului-ngului dak tataringoti hatani di bata di tongan ibagasta ate marhiton di paingot tita asarap pita yana kota nanggo pala tuk sali lau manaringoti hatani di bata ay huingot na julu bahkan di tonga-tongani keluarga ni halak bata mulu di runa pasugit saya terbegiri pi borngen nai marede nanggo pala sasa ayat di tongani bagas duk say mangan angkun waeng maul majupang alani dora moleate ma buiro honon moleate merhiti nama saon gabe adong tubu joro akanai baru di tongani bagas gabe langkata pemujian tuarupa ni mata saya pikir ini juga harum di hadapan Tuhan alani martangiang mahita tapuji Tuhatta nang di tongani bagasta tapatuduhumma holong nerohatta nang tuakayana kota alani rohamak kamanginang di Jumat Agungon ta auhomma pakkokok mituhani di tongani nguluta tahamulate homma pabahenanna naso tarasami di tongani nguluta taulahomma akkaulau narenggan songot tadda noktajakkon Yesus Kristus noktar silangi asa tapaturuhon taparbuihon parangin narenggan di tonga-tongani nguluta siganupari unang mabiar jala unak tahutan di bagasa Tuhan mulu mangasau Tuhan kita say hamonangan hapateanna jalalas ni rohado ujungna alani marlas ni roha mahita hamak kamanginang tapuji matuhatta toktong taingot martangiang manang di dia behita maringanan waeng sehat-sehat mahamul di tongan ibagas munabe saya disario Tuhan makan rekod nang di tonga-tongan kungulutta siganupari dirupi hita laho salpu sian nama saon asabuhi tarak marlas ni roha memuji di bata tu akka ari nanang ro amen martangiang mahita dipuji roha dohot tod dinami doho Tuhan didenggan di basam dohot asini roham naso tarasami anakmu nasesedai haholongan ni rohami ido dilehokko bahen tubus di dosanami Tuhan dak kapalang holong ni roham maradopok kami hape jot tami manibil siya dalammi jot tami dang mangulahon lomo ni roham jot dakku hapor siyay hami hatam Tuhan marhiti ari hamamati ni Tuhan Yesus Kristus sadarion naing mauhir gorgatu rohanami pakkokopon nai asa upani halujaon nahami asa marhiti habibirni nai Tuhan asa marhiti bugang nai asa marhiti mudar nai malum huilalahami sonak pakilalan nami Tuhan aitung ina papahenammu lahu manubus sami jolma nadinarurupun gudang nama baik kami Tuhan tahutan gudang nama baik kami Tuhan kuatir gudang nama baik kami Tuhan gabe ganggu hapor sion nami unang luasi Tuhan dihuriam hakabipi badong baraton molotung rope namasa ditikyon panahit COVID-10 sia nama baik kami tahutan alai di bagasakko dang terkahuai hami ay tuduk ditoroni huasomdo selhuna na arong di portibion urupi hami asa huwa porsia hami Tuhan babuana marguguruho dakkola dinarubi alai satru ditikyon marhuasuruho di saluhut huwa porsia hami Tuhan takas di bagasan ngulu nami pasu-pasu masa dok ruas ni huriam namar ningot pabahinami habibirnikmi di minggu Jumat Agung sedarion di tongani bagas coromon nang di tongani akka bagas nami ganup saya pasu-pasu mahami Tuhan sarihon akan areko di ngolu nami jala padao parmarani daging nang todi asa sonang suharibu-ribu kami rabdot yanakon nami memuji do pasang apoko sesa saluhuk na Tuhan dosa haurangan nami darupami asa tuk tamahami darupamu pinuji pinasangak maho Tuhan holam bangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
silang Tuhani samudar sakit judomi Yesus matenisi asa malu diba sudiakan untuk rohani di balik tunggal rohani midasi lambi gugatai upasoro diri kutusi doa surga pada lalaki Nilean Tuhan silang ni Tuhani ape halua nang godang dosaki alai sesadoi di banmu darna lurus disi jong mahida di balik holong rohani midasi lambi upasoro diri kutusi doa surga pada tatangyakon ma peliata ale de bata amanami na di banua gijang horo harorwan ni seluhut silehon-lehon nadinggan doh na saulibasa na mauli utus hupasatami masian na nilehomi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di julom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasiak kami pilihanon pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay ma rohanami marhite-hite todim asa lam hutadahami gudang ni silehol-lehomi tuhami asalam girgirai madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen nasana dilehomi oni rohani Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut nunga patar huidahami holong ni roham na godangi gumodang duisian holong ni rohan ya mama doho inaina di anak konna tungna sutar tibang do godang ni dohot holong ni roham ai anakmu na sasadai disuruh gabe jolma manaon pardangolan isah-hisak doh pastap-pastap gabe terpajal ibana jala tuhamatian humokko pami mauliati marohanami ala nausai utang nami jala malua hami sia dosa sia kamatian do siang gonggoman ni sibolis ala ni pujion nami maguarmu nabadiai ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardengkanan nami tuho Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata
naung mamorsa dosa nami doho dosa ni hajol maun, mauliate rohanami tuho jala pujon nami mahosa liling-lilingna, say tata mahuriam na hinokopmu jala na pinapungumi, say pahok madihami hasisandi dosa do dame na pinatupami, say paiyas jala perbadiai mahami, asa terbuak ko hami tu banua gijang, pasar hok kami tuakkan abadiai, say bunu jala persilak ko majol manaburuki di dohot akasakap-sakap naroa na di bagasak kami, asa unang marlidak kami manopo ama na di banua gijangi, hupasa tami madirinami tuho jala huleo kami rohanami bahen inganammu, ala naong di hokkopo hami, di homa hami jala homa di hami, say unang luas hami sirang siakko, dongani mahami jala saur tuho mahami, say patugu maha porsion nami tuho asahot lakkanami saha rudi ujung ni hamatian, say ramoti makka ruasmu nama maritaho kolong ni roham, doho dalan nauk pinatu pami, atong manang mangulu manang mate pihami, hodo Tuhan nami doho raja nami, saya sima roham ingok mahami di hasangapumi, jala buak kami tuha sunangan di labung ni debata. Amin alia manami dari banua gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya roh maharajaonmu, saya sauk molomoni roham di banua tongosongon dari banua gijang, lehon matuhami sedarion nanguluan siap hari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahori bagasadame, jalo ma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon di batama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Amin. Shalom, selamat hari Jumat Agung, mari kita saluhuna. Taparari maruhadot pikirata, las tauduti macarata tu namarulaon nahohom. Mulyati mari kita saluhuna. Langsung. Jadi dia mua manami do inanami ala mamuka meta marulor nabadia anon sono mate nisna dangi jadi mulubui opat halak tujulu dungi dibuat tamu roti dungi hudok pangakamu mak asasian nedewa damang dah bui tatu siya manginang, soni. Jadi dibuat tamu roti, dungi kudok mak. Jalo amu ma jala pangam mak sianon. Asa unang songon nasomal kan. Ini bisodor pun buat tamu, dungi buat tamu, paso amu jolo baru dok. Jalo amu ma jala pangam mak dagiku. Ngabui soni manginang. Atus kan? Ya, jadi dungi udok mak.
Jalo amu ma jala pangam mak dagiku deh, pangakau mak. Dungi non. Jalo inu mamu mak. Inu mamu. Nah woi soni amang. Ya, jadi ya sedeu unang asa sona somal. Jalo enggak. Jadi tapahoma, tapasonang ma masuk meita batu paon marulaon nabadia rapatu juluna di pesta pasion, pesta parningotan hama mate ni Tuhatta Yesus Kristus. Atong tapasonang marwata tapasa ma parpunguat tahun tu ibana martangyang mahita di bahasa ruat tabi amin maret de mahita sia buku ede nomor 152 ayat sada. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti atete muna dohot ramuna marhite hiti Kristus Yesus. Amen. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata para sirohan na sumurung. Amanami na dibano gijang asiroham. Topot mahami na pungurison. Andorak kupanga kami anon parpadanan na badiay. Lehon matondi porbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon haporsion na mangului di hami. Asa positif nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Pargugui mahami maswadao diri nami. Asa tarito kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa